سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث Udah. Jadi cirinya orang cinta kepada Allah itu ada perasaan rindu. Rindu ingin bertemu dengan Allah. Berarti handak lakas mati lah. Banyak orang-orang soleh itu nang kaya itu pian. Inya hidup di dunia ni rasa sumpek. Kahandak inya tu lakas bedapat Allah. Banyak orang wali nang kaya itu. Sama Habib Abu Bakar Gresik. Itu dalam kata-kata beliau, beliau berucap, "Ana farhanun biliqa'illah." Aku himung amun batamuan lawan Allah. Aku himung kalau bertemu dengan Allah. Beda lo kelasnya lawan kita. Ada kita ni bila handak dipadahkan handap umur, lalu pina kada wani. Hakun lah ikam mati wayah ini? Mun kawa ha kada usah gin nya. Pasti jawaban kaya itu. Amun orang soleh tu kada, sekarang pun kalau Allah ingin menjemput, aku siap. Itu orang rindu karena handak batamuan lawan sang kekasih. Tuhuk dah sakit hati di dunia ni. Semuaan sakit hati itu akan sirna saat bertemu dengan Allah Ta'ala. Kaya itu bagi orang soleh. Ada bagi kita kematian malah menyakitkan. Nih, ini nang ngalihnya. Cobalah saat kita merasakan jatuh cinta tu kaya apa yo? Pernahkah pian jatuh cinta? Bapak Ibu, pernahkah pian jatuh cinta? Oh, bo. Suah lah jatuh cinta. Bujur-bujur nah. Suah kah jatuh cinta kada kah? Suah ai leh. Kaya apa bu perasaan orang jatuh cinta tu kaya apa? Dengan sang kekasih tu pasti siang kau jadi kenangan, malam kau jadi impian. Itu orang lagi jatuh cinta. Melihat bintang berjuta-juta bintang di atas langit, cuma satu yang bercahaya. Itulah laksana sang kekasih hati nang menjadi pelita hati kita. Itu orang lagi jatuh cinta. Garing mangganang. Bila kada tatamu tu sakit hati banar. Tapi kaina bila sudah batamuan, himungnya luar biasa. Makanya sampai Habib Ali Al-Habsyi itu mengatakan, "Idza alimal usyaqu da'i faqul lahum, fa inna liqa ahbabi qalbi dawa'uhu." Orang nang rahatan garing, tapi karena rindu, itu obatnya cuma sebuting, batamuan dengan sang kekasih. Bila sudah batamuan, mau ampih garing. Kaya itulah orang wali, kaya itulah orang soleh. Di dunia ini, hidupnya sumpek amunnya menghadapi masalah nang kaya ini, kahandak tu lakas batamuan dengan Allah, nang menghilangkan kesumpekan, nang maulah kebahagiaan selama-lamanya berjumpa dengan Allah. Rindu itu tanda cinta. Lalu kemudian tanda cinta mau kembali kepada Allah. Saat di mana kita terjatuh dalam maksiat, ayolah kembali kepada Allah. Ujar Habib Munzir, "Jangan engkau bosan melaksanakan taubat sampai engkau bosan melakukan maksiat." Ada waktunya, Pak ai, Bu ai, kita ni maksiat tu lingu. Kada handak lagi bamaksiat. Ada urang saban malam gawiannya manjablay haja. Warung jablay ini hapal siapa-siapa ngaran biniannya. Itu di warung situ ngaran biniannya Caca lawan Cici. Itu jablay subalah sana Dina lawan Dini. Itu subalah sana tu Eka lawan Eki. Hapal ngaran biniannya. Jar urang nang paling bungas di mana? Warung anu tu nang paling bungas, ngarannya Imai. Itu nang paling bungas biniannya, hapal. Tapi kaina lamun orang ni dikahandaki Tuhan, ada masa-masanya dulak, muar, jenuh dengan maksiat itu. Ditawari urang bibinian satuyuk kumpulannya, ya kada baliur lagi. 10 bibinian dari 10 negara dijemput, batilanjang di hadapan inya, ya dulak deh inya, kada naksir lagi inya. Itu namanya sudah bosan melakukan maksiat. Jangan bosan-bosannya taubat sampai engkau bosan melakukan maksiat. Terus kita betobat, bila jatuh, tobat lagi. Bila jatuh, tobat lagi. Bila tagawi maksiat, tobat lagi. Kaya itu tarus pian. Kaya itu tarus. Insya Allah kita dicintai oleh Allah. Bila jatuh dalam maksiat, tobat. Jatuh, tobat. Jatuh, tobat. Jangan bosan-bosannya pian. Jangan sampai pian itu diwaswasi oleh syaitan. Jar syaitan, "Percuma ikam batobat, dusa ikam ni pambanyaknya hudah. Baik kada batobat sakakali, ikam aja dusa pambanyaknya." Jangan didangari itu. Saganal-ganalnya dosa, kalau hakun batobat, pasti diampuni oleh Allah Ta'ala. Pasti pian. Pernah diceritakan, ada bibinian ahli maksiat, gawiannya, Bu ai, saban malam open BO. Ngarti lah pian open BO? Ubo. Ngarti lah open BO? Dengar ka talinga kada kana? Open BO, ngarti lah open BO? Kada. Oh. Booking order. Tatawa. Bibinian ni gawiannya open BO. Open BO tu biasanya ada masuk di aplikasi, aplikasi nang kada baik tuh. Aplikasi apa ngarannya jar tuh? Anu hijau apa? Nya ada aplikasinya ngarannya tuh. Ulun ni kada tapi tahu jua pang. Cuma mandangar buhannya bakisahan. Open BO tu, Bu ai, istilahnya wanita ni WTS, wanita tuna susila, garis miring PSK, pekerja seks komersial, garis miring bahasa Kalua, lahung. Musawar kada tahu jua ngintu, urang mana gerang. Bibini ni gawiannya melacur setiap malam. Tapi Allah takdirkan bibini ini ternyata ada bosannya dengan gawian itu. Pas inya bosan, tatamu jalan, akhirnya kawa jadi wanita nang betobat. Kisahnya kaya ini, Bu ai. Malam itu ada lalakian nang memboking inya di satu hotel. Datanglah bibini ni manuntii ka hotel. Sakali sampai ka hotel itu, ternyata bibini ni mangatok lawang, tok, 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 tok. Permisi, dibukai ai oleh nang di dalam kamar, truk dibukai. Nang ampun kamar nang diketok ini tuan guru. Sidin hanyar datang caramah. Jam 11 sampai ka hotel. Dikatok oleh bibini tadi. Apa habar, jar guru nih. Manakuni bibini tadi. Pian kalo jar nang mamasan ulun. Astagfirullah, jar guru. Datang di mana aku mamasan ikam? Nah, pian kanapa pian kaya ini kada percaya? Ni nah nomor kamarnya, madahkan chatnya. Kamarnya 225. Kamar pian kalo nih angkanya 225. Iih pang, jar guru tadi. Iih, aja, aja, jar guru, ikam jangan diam di luar, ngalih CCTV ada. Masuk, masuk ke dalam. Akhirnya masuk bibini tadi ke dalam. Jujurlah, jar tuan guru, lillahi ta'ala, anu, mbak ai. Lillahi ta'ala. Aku kadada mamasan lawan pian. Tapi kenapa nomor kamarnya nomor kamar pian? Jar bibini tadi. Bujuran, lillahi ta'ala dada. Jadi pang dimapa nih? Ulun ni datang ke sini sia-sia haja lah. Oh kada, tenang, tenang pian. Pian lapah datang ke sini, ulun angsuli lapah pian. Padahal ternyata sebenarnya bibini itu kada salah kamar kada. Nang mamasan tu kamar 226. Kamar subalah, cuma mangirim chatnya tatulis 225. Akhirnya layau ka kamar tuan guru. Lalu dipandiri oleh tuan guru. Mbak, kalaunya bapandiran kita boleh lah? Boleh, jar mbak tadi. Jangankan bapandiran, pian mamakai ulun gin boleh. Boh, kada mbak, ampun, ampun ulun nya. Ngaran tuan guru lo, takutan ai sidin. Ulun handak batakun nah, jujur jawab. Salama pian manggawi booking order ini, pian menikmati kah apa tapaksa? Apa jawaban bibini tadi? Jujur, Pak Ustadz, dari hati, ulun manggawi ini lantaran tapaksa. Karena ulun dibuang oleh laki, bisi anak, bagawi kadada napa-napa. Akhirnya ulun menjual diri. Astagfirullah, jar guru tadi. Ini nang jar lagu Rhoma Irama ta. Ya lah, seribu satu macam cara orang cari makan, dari menjual koran sampai menjual kehormatan. Nah, ini pang jual kehormatan nih. Kita nang bagus jangan kaya itu lah. Lagunya tuh bagus diubah sedikit. Seribu satu macam cara orang cari makan, dari menjual koran sampai menjual pahumaan. Nah, tuh tabagus sedikit gitu. Tabagus sedikit. Pandiran lawan ustad tadi lo, bibini tadi. Ulun tapaksa ustad ai. Jadi jar ustad tadi, mana bibini nang tadi tu, maulah pian kira-kira lamunnya ulun irit betobat? Ulun siap betobat asal gawian ada. Oh, berarti penyakitnya sebuting itu ja. Kawa bibini ini diselamatkan asal gawian halal diulahakan. Akhirnya napa? Ustad ini kebelujuran malam itu membawa duit 10 juta. Ustad barii bibini tadi 5 juta. Mbak, ini duit 5 juta ulun barii lawan pian. Membarii haja kah ustad? Kada handak makai ulun kah? Kada. Umai lih, banyak pada bookingan ngini. Bookingan paling sejuta 2 juta aja urang dapat. Ini 5 juta. Ikhlaslah pian bari ulun? Ikhlas, tapi syaratnya pian stop, jangan lagi menggawi ini. Siap lah pian? Siap. Jadi jar tuan guru tadi, amunnya pian siap, mulai malam ini pian niat tobat, bersihkan diri pian, bersihkan hati pian, tobat kepada Allah, duit 5 juta itu modalkan dagang apa nang pian bisa badagang. Inggih ustad. Jadi jar si bibini tadi, bolehlah ulun minta nomor HP pian? Kenapa haja ustad minta nomor HP ko? Kada, ulun ni kan urang hanyar lapas dari dunia hitam. Mun kadada nang mairit, kalu ku ulun ni layau pulang. Ulun baharap ada tempat batukar pendapat, pian pang nang kawa memberi pendapat parasa ulun. Inggih ja ustad, ayu ja ulun bari. Akhirnya batukaran nomor WA. Disimpan oleh ustad WA si bibini tadi, bibini pun menyimpan. Begawi bibini tadi, apa, bejualan bibini tadi, alhamdulillah, ampih dah melacur pian. Alhamdulillah, bibini tu ampih melacur. Imbahnya bedagang sudah pina bahasil, lalu bibini tadi bepadah wan ustad, "Ustad, alhamdulillah berkat bantuan pian, ulun ampih booking order, ampih open BO." "Jadi pang," jar ustad, "kaya apa dagangan pian?" "Alhamdulillah ustad ai, kawa bayar sewa rumah, kawa maongkosi anak sekolah, alhamdulillah barakat pian." "Apalagi menurut pian nang asa kurang?" "Ada ustad ai, ulun ni kurang imam kadada di rumah." Mulai ada pandir pina nyanyok to. "Imam kadada ustad ai." "Jadi pang," jar sidin, "ikam adalah cadangan pacang tutujuan nih, siapa kikira jadi imam ikam?" "Ada ai. Kadada nang pantas jadi imam bagi ulun kecuali orang nang menyelamatkan ulun dari dunia hitam." "Pian pang ustad ai, hakon kada pian babini bakas pelacur?" Jar ustad, "Kada apa-apa pang. Nang kupandang itu bukan masa lalunya, nang kupandang masa sekarang dan masa akan datang, pian jadi orang baik. Kada apa-apa aku babini wan pelacur. Pian ampih jua jadi pelacur sudah. Jadi hakon lah ustad pian manarima?" "Ayuha," jar sidin. Akhirnya bejadian, alhamdulillah, kawin. Kawin ustad tadi dengan mantan pelacur. Nah, itu alhamdulillah. Di mana kisahnya tuh? Indosiar. Bujuran pian. Bujuran di Indosiar kisahnya, tobatnya seorang pelacur gitu judulnya. Nah, jalannya tatamuan lawan tuan guru. Boh, jar guru ni, kukira kisah nyata di banua kita, ujar. Kahandakan lalu. Pas ulun mangisahakan ngini pian di majelis lain, ada nang mangira, "Hajin pian guru," jar urangnya. "Astagfirullah," jar ulun. Langsung menyambat ulun pelakunya, bepala jar hati ngini. Ih. Napa bau hujan kah, Pak? Hujan kah? Cari kanaungan, cari kanaungan. Kita lawas lagi sampai jam 1. Saikit kena jam 10 tumat ya gampihan nih. Cari ka naungan dulu pian. Atau masuk ke situ boleh, boleh. Masuk ke dalam anu boleh, Bu, masuk ke dalam gedung. Boleh, kada apa-apa. Bahujan pian tu pulang bulik garing. Kada aku bariakan lagi, jar laki tulak ke majelis, bulik majelis garing. Cari ka naungan lah, cari ka naungan masing-masing. Tumat gampihan nah, sikit gin nah, nalahakan sikit. Dan asal maksiat itu tiga perkara. Satu, sombong. Dua, rakus. Tiga, dengki. Nah, itu asal segala macam maksiat. Sombong, rakus, dengki. Itu asalnya barataan. Adapun sombong itu terbitnya dari iblis. Ketika disuruh sujud dengan Nabi Adam, tetapi ia sombong, maka jadilah ia terkutuk. Nang pamulaan manggawi sombong itu iblis. Maka siapa-siapa nang manuruti sifat iblis, nah, pas to bakawan lawan iblis. Adapun rakus itu terbitnya dari Nabi Adam ketika mengambil dari buah supaya kekal di sorga, akan tetapi dikeluarkan daripada sorga. Rakus, rakus itu rakus pang. Kada cukup, kada cukup nang ada. Maka bila sudah rakus ini bisa menghalalkan segala macam cara. Gara-gara rakus akhirnya bisa maambil ampun urang secara paksa. Gara-gara rakus bisa mangaji sugih nang bersekutu dengan setan. Mangaji babi ngepet, ngipri monyet, ngipri Nyi Blorong, atau misalnya ngipri tuyul. Nah, itu banyak tak. Ada nang jadi babi, hakun ja jadi babi. Bila malam baubah jadi babi. Karena nyambini nunggui lilin. Pas nyambini pangantukan, mati laki pupuh urang. Babi ngepet. Ada nang kawin lawan Nyi Blorong. Bila malam-malam apa ada Nyi Blorong datang, bahubungan badan wan Nyi Blorong. Kena dibari Nyi Blorong sisik babantuk amas, sugih. Ada kaya itu urang pangajian. Urang ni lah bakisah lawan ulun. Kisah nyata nih. Ini kada Indosiar lagi lah. Buhan pian nih anu dah, bisa Indosiar pulang guru nih ja. Kada, ini kisah nyata, urang bakisah wan ulun. Jujur guru ai jar. Laki itu bila imbah bahubungan lawan Nyi Blorong, bahubungan lawan saurang, kada nyaman lalu rasanya. Sidin ni apa, terjatuh dalam pengajian itu. Bersekutu lawan Nyi Blorong. Bakisah sidin. Bila laki jadwalnya malayani Nyi Blorong, lalu malayani ulun pulang. Itu parasaan ulun tu kada nyaman lalu. Ampun laki tu nah masuknya kada nyaman. Han, bakas tadung yo. Bakas tadung dibuat ka saurang. Beberapa hari itu kada nyaman jarnya. Kaya apa kalah? Dah kawa membayangkan kita. Nyi Blorong nang dianui. Ya, Nyi Blorong tu baciri di halaman. Bila orang bapangajian itu ada panciriannya. Kambang apa nang wajib ditanam di halaman. Jadi kambang tu kada kawa diputik. Bila orang handak mamutik, cis ja tadung kaluar di halaman. Nya kaya itu, halaman rumah tu batanda. Jadi Nyi Blorong ni kada mau tanaik ka rumah urang. Nya ada cirinya, ibarat pesawat tu model ada radar apa, lampu anunya ngintu. Kada mau taturun ka sungai, kada mau. Nah, itu set turun Nyi Blorong ka situ, ada tandanya. An pangajian nang kaya itu tu sakit ujungnya pian. Mahajatakan tumbal. Apalagi bagaduh tuyul. Tuyul tu mauk, tuyul tu kada pintar. Bangsa jin nang paling bungul ya tuyul. Bujuran, tuyul itu bila kita baharagu, atar ja di simpang ampat, harus ditunggui. Bila kada ditunggui, bisa tanaik ka rumah urang. Inya kada ingat rumah bos di mana, kada ingat. Makanya kita bila malapas tuyul tu, imbah lapas, kena jam saanu, Aku duduk di sini, di warung ngini nah. Kam tunti ka sini lah. Jarnya. Tunti inya ka situ, tinggalakan ha, bisa naik ka rumah urang. Kaya itu tuyul tu, bungul banar. Tapi harat bacucuntan. Itu tuyul tu. Bila tuyul halus, manyusu lawan bini saurang. Kada mau lamak awak. Diisapnya darah saurang. Tapi tuyul tu ada tuyul tuha. Nang tuyul kakanak tu manyusu lawan bini saurang. Tapi bila tuyul tuha, kada manyusu. Tapi bisa handak guring wan bini saurang. Nah, itu tuyul tuha tu. Di mana-mana guru jar pian ni dapat kisah nang kaya ini? Indosiar pulang kah? Kada. Ulun dapat kisah ini dari saksi yang pernah menemukan hal itu. Ulun bejalan ka mana-mana ai. Bejalan ka mana-mana, ulun mencek. Oh, di sini guru ai jar dihabarkan gasan urang pangajian ilmu anu. Ulun cek. Di sini jar urang katuju balampah, ulun cek. Ulun takuni saksi-saksi, kaitu kisahnya. Jadi kita tu bila mangaji ilmu nang kakaitu tu, bahasanya mengetahui nang kaitu nyaman memberikan pandangan lawan urang banyak. Nah, wanilah handak umpat basekutu lawan syaitan nang kaitu. Wan jin, di samping musyrik, matinya mati kafir, di samping itu dunia pun kada pacang bahagia. Kisahnya haja sugih, tapi hati kada suah tenang. Apalagi nang mahajatakan tumbal, kadang anak saurang jadi tumbal, kadang kuitan saurang. Naudzubillahi min dzalik. Gara-gara napa ngintu yo? Rakus. Rakus dalam hati. Nah, itu hati-hati banar. Jadi kita belajar supaya menerima pemberian Tuhan apa nang ada. Adapun dengki itu terbitnya dari Qabil, lalu ia membunuh saudaranya, maka dimasukkan ke dalam neraka. Qabil, anak Nabi Adam, ini baisi sifat dangki. Gara-gara inya dangki lawan Habil, akhirnya Habil dibunuhnya. Nah, inilah sifat dangki. Dangki itu kada menerima orang lain dapat nikmat. Kahandak inya, orang lain itu bangkrut, orang lain itu susah, inya haja nang nyaman sorangan. Itu orang dangki. Makanya orang dangki itu bisa menghalalkan segala macam cara. Dan kebanyakan orang dangki itu profesinya sama. Bini tuha lawan bini anum badadangkian. Bisa nang kaya itu. Ari raya pina musti ha basalaman. Tahu pada di belakang. Jadi belakang. Bini tuha mahulut bini anum, bini anum mahulut bini tuha. Bisa badadangkian, barabut. Pejabat sama pada pejabat, pengusaha sama pada pengusaha, pedagang sama pada pedagang, calon sama pada calon, tuan guru sama pada tuan guru. Bisa badadangkian. Nang manyalahakan tuan guru, biasanya tuan guru jua. Wah, salah ja guru si anu tu. Padahal sidin maambil dari kitab lain, tapi disalahakan demi menjatuhkan nama baik tuan guru tadi. Maklum aja nang kaya itu. Nang dangki itu pasti ada. Setiap pian dapat nikmat apapun, urang nang kada katuju tu pasti ada. Likulli dzi ni'matin mahsud. Bagi tiap-tiap orang nang memiliki nikmat, ada nang kada katuju. Itu pasti. Nah, maka kita hidup di dunia ini kada usah gin talalu, artinya apa, maurusi urang. Hidup ni lah belajar supaya hati kita jangan dengki lawan urang. Oh, nikmat ampun sidin nang kaitu, rajaki sidin, aku kada, kaitu sudah. Tarima apa nang ada pambarian Tuhan. Oh, aku dibari Tuhan rajaki sabulan cuma 3 juta, mun sidin sabulan 300 juta, rajaki sidin, aku kada kawa pang nang kaitu. Coba balajar manyikapi nang kaitu tuh. Nang mana rajaki saurang, pasti taka saurang. Nang mana rajaki urang, kada mau taka saurang. Pikirakan ja tu baik-baik, kada mau tu dangki lawan urang. Bilanya kita dangki, itu dalam hati itu biasanya kada menerima pemberian Tuhan. Hen, paham lah, Bu? Jangan urang haja, Bu ai, dipikirakan. Maungut di palatar, urang dipikirakan. Mungol bangat jar sidin tu, di mana-mana ngukut duit. Nukar mobil pulang, naik haji pulang. Maranya, Cil ai. Jangan, jangan ditangkap, maramnya. Maramnya, lihatakan. Kamananya naik. Nah. Kalau aku mau ke sini, bila mau ke ulun, ulun bawa bulik sakali. Nah, itu pintarnya. Kakanak nang kaya ini dibawa ke majelis tuh sudah tatanam di otaknya. Di otaknya bahwa katuju lawan majelis. Nah, itu. Bawa aja anak pian ka majelis, bawa aja. Jangan ditinggal ka majelis. Anu guru ai, jar inya begayaan, begayaan di babalakang itu kada apa-apa ai. Asal jangan batandik di muka nih aja. Batandik di muka nih ulun nang mauk. Bawa aja kakanak tuh dibawa. Nukar mainan guru ai, anu guru ai jar nukar mainan tarus, tukarakan ha, banyak rejeki pian. Barakat nukarakan anak. Inya nah, iyanya pengaruh tu nah, pengaruh itu tertanam mulai lagi halus di otaknya bahwa inya mengenal majelis ilmu. Nah, jadi asal maksiat itu jar sidin tadi ada tiga, sombong, rakus, dangki. Dari nang tiga ini kaina memecah jadi macam-macam. Sehingga orang bisa menggawi membunuh, bisa menggawi mancuntan, bisa bagawi bazina. Dari tiga ini pecahannya kaina. Nah, bagaimana pecahan-pecahannya itu? Kaina insya Allah kita bahas pada bulan nang akan datang, pembahasannya pembagian-pembagian dosa. Insya Allah bulan nang akan datang kitabnya kami sediakan insya Allah. Nah, mudah-mudahan pian kawa menyimak kajian ini dengan baik. Hinggan sini gin nang ulun sampaiakan. Minta ridho, minta halal, minta maaf atas segala kekurangan dan kekhilafan. Mudah-mudahan nang hadir barataan dapat rahmat nang banyak dari Allah, diampuni segala macam dosa, panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, kabul barataan hajat, nang mana tahutang mudahan lakas lunas, nang mana balum kawin lakas kawin, nang mana balum baanak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak-anaknya paasian, salihin, salihat, kita barataan hidup beberkat, salamat dunia sampai akhirat, hidup beriman, meninggal membawa iman, masuk surga bighairi hisab, bakumpul lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabi al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. يا ربنا يا كريم، يا ربنا يا رحيم، أنت الجواد الحليم، وأنت نعم المعين، يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين، فرج. رب حيينا شاكرين وتوفنا مسلمين، نبعث من الآمنين في زمرة السابقين. يا أرحم، آمين يا أرحم الراحمين. فرج. يا ربنا يا مجيب، أنت السميع القريب، ضاق الواسع الرحيب، فانظر إلى المؤمنين. يا أرحم الراحمين، فرج. بجاه طه الرسول، جد ربنا بالقبول، وهب لنا كل سول، رب استجب لي، آمين يا أرحم الراحمين. آمين يا أرحم الراحمين. فرج. ثم الصلاة والسلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام والصحب والتابعين. يا أرحم، آمين. يا أرحم الراحمين، فرج. تقبل الله منكم.